Un logro spesial pa Edsel Cicilia, kende a selebrá su 20 aniversario na Entidat Públiko Boneiru, den presensia di su famia, su koleganan i su amigunan, a para ketu na e 2 dékada di kompromiso, enbolbimentu i dedikashon na e organisashon i na komunidat di Boneiru. A bai masha bon mes. A bai tabata un momento hopi agradabel, kaminda ku mi famianan, mi amistatnan i koleganan nobo i koleganan bieu a aseptá mi invitashon i tabata na mi fiesta di 20 aña. Anto, ja, dor ku hende ku mi ta gusta kultura, anto mi a organis'é na nos departamento di skal. Mi mes a organis'é por kompleto. Normalmente si ta ku ora bo hasi bo yubileo ku bo direktor, bo hefe di departamento ta presente tambe pa duna, laga nos bisa, nan speech, ken bo ta, kon bo ta, anto kiko bo ta hasi riba e departamento. Wel, no tabata un sorpresa pa mi ku mi direktor interino Gino tabata presente i e tambe a hiba su palabra. I vooral, ja, hopi agradesido tambe ku mi hefe interino di maneho i proyekto, nos afdeling di beleid en projecten, kual mi ta forma parti di dje komo parti di unidat di ekonomia, e a hiba su, laga nos bisa, su speech mas amplio. Anto esei mi taba a touch mi hopi, pasobra mi ta bisa un señora ku apenas mi konosé, laga nos bisa, un aña, anto tabata sa asina hopi kos di mi. Anto mi ta kere el a hasi su sondeo bon, pasobra 20 aña no ta 20 dia ni 20 luna, 20 aña ta un trayektoria hopi largu. Mi mes a yega Boneiru ku mi 27 aña, awor ku mi tin 47 aña. Mi a yega, mi a pasa, mi tabata un simpel trahadó di ekonomia, despues b'a progresá, progresá, b'a bira trahadó di ekonomia i tambe ontwikkelingssamenwerking, ku e parti ontwikkelingssamenwerking ta e parti desaroyo mundial, kaminda bo ta traha hopi riba proyektonan sosial ekonómiko ku Union Europeo, pa asina fondonan bini ki bandanan, anto pa asina hasi proyektonan leuk socio-ekonómiko. Mi ta bisa semper ku ekonomia no por bai sin e parti sosial i sosial tampoko sin e parti di ekonomia. Anto ya, despues últimamente mi a bira beleidsadviseur, anto bra, ya, ku orguyo tambe mi por bisa ku 20 luna largu, di ougùstùs 2017 pa aprel 2019, mi a fungi komo mandatario, komo diputado di e área sosial, di e área sosial. Anto bra, esei semper tabata un deseo di mi for dia mi bini bin biba Boneiru bèk. Komo mandatario, Edsel Cicilia a fungi komo diputado pa e área sosial di Boneiru for di ougùstùs 2017 te ougùstùs 2019. Durante 20 aña, e luna aki, el a traha un dedikashon pa desaroyo di Boneiru i bienestar di su habitantenan aki na Boneiru, legando un ehèmpel di servisio pa komunidat. Edsel Cicilia ta duna mas detaye. Mi ta aktivo ainda, Robbie ta hopi bia mas bien den front. Mi ta forma parti te ku dia djawe ainda di Frente Sosial Progresivo. Pero bo sa, hopi bia mi ta bisa ora mi ta traha entre 8 or pa 5 or, mi ta evitá di papia toká over di polítika. Despues di 5 or sí, welkom, nos ta debatí, nos ta papia hopi. Anto bèrdat ta ku bo ta evitá esei den ora di trabou di papia over di polítika, pero tal bes nunka esei bo no por evitá. Anto mi por bisa ku dia mi tabata mandatario di 2017 pa 2019 tabata un periodo di 15 pa 2019 hopi turbulento. Nos tabata e di sinku gobièrnu ku a yega ne tempu na mando. Anto den un tempu hopi, hopi, hopi turbulente, kaminda Boneiru e tempu no ta kontentu mes ku polítikonan, ni tampoko ku polítika na Boneiru, pasobra tur kos tabata drai pa puesto, plaka, poder. Anto bra, e gobièrnu ku nos a forma parti di dje tempu ei ta niun hende bo no ta tende ta bisa esei si no. Temporada di patia, niun hende no a sinta mas largu ku nos e tempu den 20 lunanan. Figurá bo no ku 20 luna tabata e gobièrnu ku a sinta mas tantu. Esei ta bisa hopi kuantu kambio di gobièrnunan tabata tin e tempu. Anto nos a sinta 20 luna, mi nan no a kore ku nos. Ta solamente nos periodo a yega, elekshon bini, nos bai elekshon, lamentablemente nos no a hala un asiento, pero ya, b'a keda aktivo si, pero no tin ningun hende ta papia tempi, ni bini dilanti, ku e gobièrnu ku nos sinta, tabata un gobièrnu ku a trese stabilidat i un gobièrnu ku a trese e promé bestuursakkoord, ku tur esei riba mesa, ku Diálogo Sentral, ku tur kos ku wòrdu reando, da bèk bou bou di nos mando e tempi. Ami ta para semper pa Boneiru bira mas mihó. Anto, no bira mas mihó so pa un grupito, pero bira mas mihó pa en general, pa nos tur. Anto, esei ta loke ku mi ta bringa p'e i boga p'e. I si bini talbes un debate, mi ta semper welkom, mi ke ta presente, sigur, sigur.